Nok Ganani Pukhiri Kotoro Tukunani thangwi Kwlugwi Thangkha bisini Chini umorni Khoroksa Hamjwk bini mung gori mala Tripura koktoma mankina amsayo thangwi shogukya baikura thanani police Hamjwk no naitungnani bagwi Pukhiri Kotoro NDRF team ni adongrongno tiklaijaka party mung Phasal Diporo kwaifang ADC village ni narotpara amsayo Phasal Diporo Shantir Bazar Bukhaksteni kwaifang ADC village ni narotpara amsayo Nok Ganani Pukhiri Kotoro Tukunani thangwi bisini Chini umorni Khoroksa Hamjwk Kwlugwi thangmani party mungo kwmangma chalakya nukhungni borokno khoboi amsani joto lukrok Kwlugwi thangnai Hamjwk ni mung gori mala Tripura koktoma mankina amsayo thangwi shogukya baikura thanani police aboni yaklo NDRF team ni adongrongno rohorjaka koktoma mankina amsayo thangwi shogukya fire service te NDRF team ni adongrok paithoga Hamjwk no naituknani bagwi Pukhiri Kotoro NDRF team ni adongrongno tiklaijaka Oh. उधर सर इधर मत देखो फिर लगेगा ना घुसना पड़ेगा फिर उसको लगेगा कितना लगेगा Phiaba koktoma srijakmani joratei Hamjwk no naitugui tiklai manyakho NDRF team ni adongrok party mungno tiye wanamate kwmangmao klaijak tabuk nukhungni borokrokno khoboi amsani joto lukurok अभी देखो जूस से दबा दो अभी जा अंदर तो गोभी वाले किस से Bon me kasar ya. Bureau report Chini Khorang